Lusaphila ngoloyiko uluntu lwaseMthatha West eMpuma Koloni emva kokusweleka kwendoda ebityholwa ngokunyanzelisa intlawulo kulandela umqhoqhozwano namapolisa izolo. They are confronted by these killing criminals. They must use their weapons. Usekela Mongameli Paul Mashatile uthi amapolisa mawasebenzise izixhobo zawo xa equbisene nezikrelemnqe ezinobungozi. Kwezemidlalo umqeqeshi wabafana bafana Hugo Bruce unethemba lokuba ukapteni osandul konyula uThemba Zwane uza kukhuthaza eliqela liye empumelelweni. Molweni makhaya nakuvimba wangokuhlwanje. Lusaphila ngoloyiko uluntu lwaseMthatha West eMpuma Koloni emva kokusweleka kwendoda ebityholwa ngokunyanzelisa intlawulo kulandela umqhoqhozwano namapolisa izolo. Usakhumzi Marheke kutyholwa ngelithi ngungqondongqondo wemiguvela enyanzelisa ukuhlawula imali ekuthiwa yeyokhuseleko kwingingqi yaseMthatha West. Nezikolo avaliwe ngenxa yokufunwa imali ekuthiwa yeyokwa ixhoba lakutshanje isikolo sabantwana abangaboniyo nabangevayo iEfata kuthiwa oonqevu bafike kwinqununu bayinyanzelisa ukuba ihlawule imali ngama50,000 okukhusela isikolo. Kusuku emva koko kuye kwatshiswa iTLB kwisiza solwakhiwo esingaphakathi kumasango esikolo, nto leyo ikhokelele ekuvalweni kwaso. Umntwana wami endifonelwe emva kwemini izolo kwathi abantwana bathi ngoku nam ndizothatha wam ndifike esithulele yedwa sebemthathu abanye. Abahlala bangavumanga kuhlawula le mali yokubakhusela baye badibana nenyoka iphungumhluzi. Urhulumente wephondo umnwe abo banyanzelisa imali ngondlela mnyama ebantwini. Urhulumente utyityimbiselwa umnwe abo bathe gqolo kwaphula umthetho ukuba bahlukane nomkhuba wokuhlasela nokuthintela amapolisa ekwenzeni umsebenzi wawo okanye baza kudibana nembila zithutha. Ukanti isebe lentsebenziswano ngolawulo kwiphondo lizikhabile intetha zokuba uMareke yinkosi yaseMthatha West. Into kokubapha ngokwencwadi zethu namaxwebhu ethu esithi sirhume ngawo abasebenzi balapha kwaCopter asinalo igama likaMareke oyinkosi okanye oyi-traditional leader kula mmandla wase-OR Tambo okanye KSD. So ngokuphandle ke akayonkosi kwaphela tu. Mareke usweleke kunye nonogada bakhe ababini kudubulwano namapolisa. Amapolisa athi ibiko kwesibini uMareke nonogada bakhe bexambulisana namapolisa ngaphakathi kwiziko lamapolisa. Awakaziwa okwangoku amagama onogada abasweleke noMareke. Kudutyulwe konzakala ipolisa elinye kolo dubulwano. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Sopolitiki bayabandakanyeka kule nyewe yonqeva ababizwa nge-construction mafia ezizithyolo ezibekwe liqela losomashishini amadela ngokubona. Eliqela loyanyaniswa nokuphazamiseka kokunqolotywa kwabasebenzi kwiindawo ekwakhiwa kuzo, kodwa baphika ngawomane ukuba bayabandakanyeka kwimikhuba yonqeva abafuna imali yokhuseleko kwiinkampani zokwakha kwiphondo laKwaZulu-Natal. Sekuphela iminyaka eminingi imboni yezokwakha esifundazweni ivinjezelwe izigelekeqe ezizibiza ngosomabhizinisi befuna umsebenzi ngenkani. Kwesinye isikhathi bafuna imali balwa ngezigidi zamarandi. Ngonyaka odlula umnyango wezemisebenzi yomphakathi nenqalazinda iPublic Works and Infrastructure wakhipha umbiko ngomthelela lokhu okube nawo embonini. Ilinganiselwa ku68 billion wamarandi imali okuthiwa ilahlekile nokuphazamiswa kwamaproject abalelwa ku186. Amaphoyisa athi aphenya amacala ngaphezulu kwa1200 ahlobene nezenzo zokucekela phansi umnotho. Amadela ngokubona ngenye yamaforum abasolwa ngokuthinteka kulezenzo, kodwa lenhlangano iyakuphika lokhu. Umsunguli wayo umnumzana uBhamuza Mnyandu uthi izinkampani zabo esemthetheni futhi zilandela yonke imigudu efanele ukuze sithole imisebenzi. Ilento thi construction mafia si audit nakuyona thina si business forum. I-business forum siregistile ka-CIPC silegit
Usho ngathi uyagugulisha manje kuyavela ukuthi ubantu vele amaforum amaningi savuna nohulumeni akarejistwe wonke umuntu aziwe. Mnumzane Mnyando uyavuma ukuthi bakhona basebenzisa igama labo ukuphula umthetho. Icala nje ukuthatha imali i-bribing le asisebenzi. Uma umuntu khona umuntu owenze njalo othi uyiforum abambopha. Umnumzane Mnyando uthi kukhona osopolitiki abasebenzisana nalezigilamkhuba yilapho ke uphenyo lwamaphoyisa okufanele luqale khona. Kwizindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo eThekwini. Usekela Mongameli Paul Mashatile uthi amapolisa mawasebenzisa izixhobo zawo xa equbisana nezaphula imithetho ezingenalusini ebephendula imibuzo eParlamente. Uqhube wathi urhulumente unesicwangciso nesiza kuqosheliswa kuLwesine weveke ezayo ukuze sithiwe thaca phambi kweCabinet. Eminye imibuzo ebiphoswa kusekela Mongameli ibiphathelene nokutshintshisana ngerhuluwa nogqonci phakathi konqawa iphuzwa nezaphula imithetho. Now reports have it that the altercations, the fire altercations between the alleged criminals and police arise when police conduct investigations and they are welcomed by aggressive attack from those criminals. Umnumzana Mashatile uthi ngamapolisa ayi-21 aphelele ezandleni zamarhumsha kulonyaka mali lo gama kunyaka mali ongaphambili 835 amapolisa abulawa zizaphula imithetho esithi amapolisa anikwe umyalelo wokuba angasebenzisa amandla xa ibamba abarhanelwa. We don't want the police force or police service to be a killing machine. Police are trained to protect. But in a situation where they are confronted by these, brazen killing criminals, they must use their weapons. Otherwise, they are going to die. Zwena ngokuba amapolisa monakala evele selidudumele edlula kwaye hambisana njani nezinye iagente njengezobunhlola. What specific actions will you take to improve inter-agency collaboration and ensure a more proactive approach to preventing such incidents in future? Idabi lokulawulwa phulomthetho lizakukhokelwa lifuthe lezobunhlola kwaye kuzakuqeqeshwa qabisisi bamapolisa abayi-10,000 utshilo. Kwalapha ezindabeni kusungulwe inyanga yamagugu ngokukhunjulwa kwabo abasweleka besilwela inkululeko. Kona masiqale evenkileni. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Lusaphila ngoloyiko uluntu lwaseMthatha West eMpuma Koloni emva kokusweleka kwendoda ebityholwa ngokunyanzelisa intlawulo kulandela umqhoqhozwana namapolisa izolo. Usakhumzi Mareke kutyholwa ngelithi ngungqondongqondo imiguvela enyanzelisa ukuhlawula imali ekuthiwa yeyokhuseleko kwingingqi yaseMthatha West. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni ichophele izicelo ezintathu ezifuna ukuthintela ukufakwa kwenkokheli ye-MK Party eParlamente uGqirha John Hlophe kwikomishoni yenkonzo zobulungisa. uHlophe uchongwe iParlamente ukuba afumane isihlalo kwi-JSC ngoJulayi. Kunjalo i-DA Freedom Under Law ne-Corruption Watch ziyakuchasa ukuchongwa kukaHlophe. Ezi zicelo zintathu eziphambi kwalenkundla zicela umngeni kwisigqibo seParlamente sokutyumba uHlophe ukuze angene kwi-Judicial Service Commission. uHlophe owasuswa kwisikhundla sakhe sobujaji wafunyaniswa eziphethe gwenxa ilondo lemibutho ingafuni abe yinxalenye ye-JSC. The decision was fatally flawed even before you get to rationality. It was fatally flawed because the organ of state vested with the power of designation didn't make a choice, made no choice at all. They rubber stamped a nomination by MK. The first is that the designation by the National Assembly of Dr. Hlophe was substantively irrational. The second is that it did not advance, as it was required to do, the obligation on Parliament to comply with Section 165(4) of the Constitution. Amagqwetha kaHlophe athi uyachukelwa. What more do they want from him? That even when he's out of the judiciary, which is where they wanted him out, he's now in the National Assembly. They're still hounding him because of his judicial past. Elityala liyaqhuba nangolwesihlanu kwindaba ze-SABC. Ndingubulelani Philip eKapa.
Inkampani yombane u-Eskom izimisela ukuqinisekisa ukuba eli alijamelani nocimicimi kwixesha lehlobo eliza kungena. Okuvaliswe ngumphathiswa obambeleyo kwi-ofisi yobongameli uMarupini Ramakgopa nobethetha nonondaba kwindibano yekhabinethi. Kongezwa amandla umbane nangakumbi nge-electrons kubuxhakaxhaka bokuphehla nokuhambisa umbane kwisizwe nanjengoko u-Eskom ejolise ekugcineni ilahleko engacwangciswanga kwizikhululo zombane isezantsi kwama-13 wemegawatts. Government continues to execute the energy plan or energy action plan, which has been instrumental in reducing the frequency of load shedding through planned maintenance of Eskom's power generation fleet. Ngokuphathelene noluvo lomphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu olumayela nesimo esingekho mgangathweni sezobuntlola kwezolwaphulo-mthetho uRamakgopa uthe ikhabhinethi iziqaphele iinkcukacha-manani zeekota zakutshanje ukusukela ngo-April ukuya ngoJuni kulo nyaka esithi ke urhulumente uthabatha amanyathelo wokusiphula zonke iingcambu zolwaphulo-mthetho kweli ngokubanzi. We are empowering communities to stand up against extortion. Kananjalo uRamakgopa ukwavakalise ngelithi ikhabhinethi iqhwabele izandla intloko yezobunjineli yasePrasa uDaniel Mthimkhulu kumba umayela wokubekwa kwelizwe kuluhlu olugqwalisekileyo i-grey listing kabla makhumsha. Ikhabhinethi ifumene ingxelo emva kokubandakanywa kwiqumrhu elijongene namanyathelo ezezimali i-FATF. Woleke esithi kwimiba yoqhokreko engama-20 eye yaqatshelwa yi-FATF 15 sele ithatyathelwe ingqalelo. Ukanti ke eli linexesha de kube ngeyomDumba ukutsho ngoFebruwari wonyaka ozayo ukuqala zonke ezimeko zoshokoxeko. Nanjengoko eli libhiyozela iminyaka engama-30 enkululeko eyalo nyaka inyanga yenkcubeko ikwaqatshelwa ngokukhumbula amaqhawe namaqhawekazi adela ukufa ukuze abembeli baxhamla amalungelo nenkululeko. Ukuhlonipha la magorha isebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko elamagqala kwezobukhosi nebhunga lajikelele lenkcubeko zibambisene ngokusungula le nyanga yamagugu eFreedom Park ePitoli. Ungqongqoshe wezokuvikela kulelizwe uAngie Motshekga ugeqe amagula ngemicikilisho nangemigudu ezolandelwa uma sekuyolandwa lawo maqhawe namaqhawekazi anikela ngempilo yawo ukuze iNingizimu Afrika ibuswe intando yabantu. It's a whole process which will involve the families, will involve the communities where they come from, but also the political parties, ANC and PAC, because those remains are remains of PAC soldiers and remain the majority of them of ANC soldiers. Ungqongqoshe wezemidlalo ubuciko namasiko uGayton McKenzie utshele iziko leindaba ze-SABC ukuthi kwehle umthwalo emahlombe akhe njengoba usuqala nje umsebenzi. Today we came to tell the people that this month we will be celebrating and welcoming the remains and the effort of the remains of the fallen soldiers. Will celebrate and will bring the remains back to South Africa for reburial. uMcKenzie wenze umaqhawe ashonele emazweni angaphandle zabalaze ilizwe ukuthi ke idumbu zehlobo zayo zizobuyiswa izongcwetshelwa ekhaya. Thing is over where people die without knowing what happened to their loved ones overseas. I the continent, so I'm in charge of that project personally as the minister, to make sure that it happens, and I'm glad that it is happening. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni ze-SABC ngibika ngingomkhulu ePitoli. Kuhlatywe ikhwelo lokubama kuqukwa abasetyhini lokushishina ngezakhiwo okuvaliswa kwingqungquthela ebanjelwe eMakhanda eMpuma Koloni. Le ngqungquthela esindlekwe lisebe lemisebenzi yoluntu iziseko nokuhlaliswa koluntu kwiinzame zokuxhobisa abasetyhini ukuba bathathe inxaxheba kuqoqosho kumacandelo ohlukeneyo. Iqonga lenziweyo ukuqinisekisa kubandakanywa kwamanina kwicandelo lamadoda kakhulu okwakhiwa. Sele zenziwe inzame zokuquka amanina kweli candelo, kodwa semkhulu umsantsa phakathi kwamanina noogxa babo abangamadoda. Uphando lwenziwe ngo-2018 yibhodi yophuliso lwecandelo kwakhe lifumanise ukuba ngumyinga 11% kuphela amanina kweli candelo.
kubalulekile uba sithethe nabo kwenzele sivane ngoba yintoni le ifanele uba singurhulumente sisebenzisana kunye nezinye stakeholders siyenze uqinisekisa ukuthi oomama abasebekhona bayahlala, abasebekhona bayakwazi ukukhula kulaa sector. Ukufumana intlonipho kwiindawo zokusebenza zamadoda kakhulu ezifana neendawo zokwakha ngoyena mngeni ojengenamanina. Uba ngumntu ongumama ku-construction, but at sometimes you need ubana ingqondo yakho uyibeke kule kuyo. Abanye bethu bayifundile nale sector, siye saye esikolweni sayihlalela phantsi sayifunda, so asizukwazi uba singazoyipractice. Omnye umba otshisa ibunzi kwicandelo lokwakha kukwanda kurhwebeshwa kwemali ngenkani othendi kwilizwe. Into ye-extortionist yinto ewe ikhona but iye ivela ngeenkalo ezohlukeneyo. Kungoko ke kufuneka namhlanje xa sithetha nabantu abangomama sikhangele zeziphi ii-changes ekufanele basizenze ukuqinisekisa into yoba ngaba sibakhusela. Uhlatywe ikhwelo kumanina kweli candelo lokwakha ukuba angapheli kweli candelo kuphela, kodwa qwalasele nezinye izinto ezinengeniso kuqoqosho kuze akhule kweli candelo. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eMakhanda. Isebe lezemfundo kuMntla Koloni liphawule izikole ezingama-86 ekuqatsele kuzo ulwaphulo-mthetho kwiveki ephelileyo. Umphathiswa wamapolisa uMnumzana Senzo Mchunu ukhupha ingxelo yobundlobongela yekota edize ukuba zenyukile iziganeko zodlwengulo ezikolweni ukusuka ku-44 ukuya ku-49 phakathi kwenyanga ka-Okthobha noDisemba nyakenye. Umbutho weetitshala iSADU uthi uxhalabele ukhuseleko lweetitshala. Ukala kubafundi abaphatha izixhobo ezinobungozi ukuya kumba weziyobisi. Isebe lezemfundo kwiphondo lithi lixhalabile lulwaphulo-mthetho likwathi ubukhulu becala izikolo zephondo zikhuselekile noko. We are very much familiar with vandalism in schools, so they respond to that, and we have seen a good decline in our schools in terms of activities, particularly around holidays, recess, and all of that. So we are dealing with school safety and crime-based, based in schools in that manner, and we are of course concerned, but it's not as alarming as in other provinces. ISADU ithi amalungu wayo axelenga kwizikolo ekuqhuba kuzo ubundlobongela ayaqondweni. Teachers are not necessarily used to violence, to crime, to witness it, to experience it. So there's a concept that the psychological effect that it has on the workforce. Amapolisa athi asebenzisana nesebe lezemfundo ukuxhobisa ngolwaphulo-mthetho ezikolweni. The SAPS throughout the province, in conjunction with the Department of Education, conduct visits to schools to create awareness regarding school safety and related matters. Nelezemfundo azibophelele kuqoqo engaphungisanga ezikolweni ngelokuzigcina zikhuselekile. Nanjengoko ngomso ngentsimbi yesibini kuza kubanjwa inkonzo yesikhumbuzo at the Market Theatre eRhawutini yembongi ebisaziwa jikelele uGqirha Jessica Mbangeni. Abantu bamkibele njengeqhawe eliqaqambisa ubugcisa nenkcubeko. Isitye sihle asihleli, kodwa le ntokazi yakwaMbangeni ibinesiphiwo esihle kangaka. Umama uJessica Mbangeni sibonile ke bonga kweli lizwe. Ndamthanda xa ebonga engomnye oxolo rhwebo mebeka phansi SABC. Angalala ngoxolo umphefumulo wakhe. Phezulu. Sifundile sisizwe kakhulu kuye. Abantu laba balusito emphakathini baphindze babe nobuntu, baphile nebantu, bancede abantu esikhatsini lesiningi. Iminyaka yabo iba imfushane. Bathanda ukundlulisa amazi engumuntu kwetishoko nebangani kungasi umphefumulo wakhe ungalala ngalokhulu uthula. Hamba kakuhle mama wesizwe. Phumla ngoxolo sisi. Dithi dudu efemelini nasebanganini nasezihlobeni. Uzwakalisa amazwi enduduzo emndenini kaJessica Mbangeni okumama ebesancela olukhulu kuyena sincela koGwansile. Ebenesiphiwo Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe busuku benzolo.
Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlwa nje nalapho sibonayo into ba akhona lamathutyana angephi kwindawo esigudlunxweme oluphaya eMpuma Koloni kanti ke sabona into balitheke rholele ngamafu ubukhulu becala kwimimandla esempuma hlaba umhlaba ke kwindawo ezininzi kanti ke ngomsombukeli uyalulunyukiswa kaloku ngala mozulu eyomileyo nenomoya nenokudala imililo yamadlelo phaya eNorthern Cape kuyaqina phaya koBloemfontein kanti ke into efuneka uyiqaphele embukeli ngalamaqondo athanda baphantsi kakhulu ingakumbi phako Calvinia noko silindele inkwankca phaya zebe sisibhozo nje phaya eKapa lodumo into ethetha ba noko izulu lihle kanti ke xa sijonga ngoku kwindawo esifana nako Appington noko amaqondo abetha phaya kwesithandathu nako Kimberley phaya zebe sisixhenxe eKomani ngelixa phaya eMonti silindele u13 degrees kufuthumele ngo16 phaya eThekwini ze ibe ngo18 eMpangeni nako Richards Bay phaya ngelixa sisithoba phaya ePitoli 14 eMusina kufuthumele nje kakuhle embukeli kanti xa hlabela mgama sijonga ngomso labonakala lafuthe lomsingo moya bandayo phaya eMpuma Koloni amaqondo athanda baphantsi ngo15 phaya eKomani ngelixa ke phako nxuba nako Rhafu silindele u19 18 eGqeberha inkwankca nje napha eSajonisi ngalo 18 kanti ke lapha kwimimandla sentshona sabona aphansi ke abanda ngo12 degrees phaya eSutherland ziyathathisa amaqondo eFredendal kufuthumele kakuhle ngo28 eUppington kodwa kuthethwa lonto eSpringbok lalapha amaqondo ebetha ko18 bahamba nambukeli sijonge phaya ngudlovu nalapha amaqondo athanda baphantsi ngo17 kodwa kathathise kufuthumale ngo28 ePitoli ngelixa kutshisa ngo33 phaya eMusina kuba ke wena mbukeli useliphalale lindela imozulu efudumeleyo ngo32 degrees Celsius manje phela emehlweni inhliziyo kanati mawethu.